No. Muy buenas a todos mi gente de YouTube. Hoy día les traigo un video donde aquí grabaré con mi primo. Saludos para YouTube. Hola. Vamos a hacer un video donde vamos a hacer un unboxing de mis nuevas cosas Adidas. Ahí vamos a mostrar sus guantes. Mis guantes y mi polera. Y su bolera Nike. Ya. Miren chicos. Ahí como pueden ver está la cajita Adidas. Yo te la abro. No. Esta es la caja Adidas. Ya. Primero. Tú grábame. No. Tú. No, ya. Lo primero que vamos a mostrar, chicos, hoy día es mi chapita que nos regalaron al comprar en Adidas. Yes. Y eso sería la primera cosa. Aquí, chicos, como pueden ver, tengo mis guantes profesionales de Adidas Predator. Como los míos Predator. Y lo último que les mostraremos a ustedes, mi gente de YouTube, si nos podrían apoyar con unos 20 likes. 20. Con unos 20 25, likes. 25. No, con unos 20 likes. Así que si nos apoyan en esta serie, vamos a mostrar mis zapatos que me regalaron hoy día. Y como pueden ver, son estos Tech Fit Oro. Solo sex. Tech Fit. Como pueden ver, son Adidas. Son los Tienen tobillera. suaves. Tienen la tobillera. Como pueden ver, ahí le dice la otra cosa y todo eso. Y eso sería por todo hoy día, mis queridos amigos de YouTube. Así que espero que ustedes se suscriban y dejen un comentario. ¿Dónde dejaste la chapa? Donde dejen un comentario y suscríbanse y un like, por favor, para apoyar este video. Así que adiós mi gente de YouTube, nos vemos en una próxima ocasión. Chao. Y se despide con mi chapita. Adiós.